Lagi gering juma ini. Jadi lang pala saya bahan. Alani adong ope na sada seo na kadai ala Selat Hormuz. Iblokir lang das. Woi. Usaha ijual. Hape tertulak. Jadi on pe na dong bani sadari on. Ai bani nasiam ulang holi gabe malungun. Malungun uhur nasiam, jarang ulang jadi parbadaan. Nah, etek. Kalau kurang minta lagi. Ya. Nah, apa ibarat ni, ya, ibotoh nasiam do rumah ni tulang nasiam, do rumah. Tinggal sisa, ya. Jadi, satu rapot, malu be na boi bahen. Iya. Jadi, sondia hita abang sadana nami. Aha laguta mangondoskon on? Hah? Tulus Agung Bulan? Ayo. Boru Manik. Itu Boru Manik. Iya, Boru Manik kan? Iya. Horja Harangan. Cocok, cocok aja memang Tulus Agung Bulan. Tulus Agung Bulan. Iya. Ya, siapa musik nami tadi? Iya. Lagi berharap isi dua. Bereskan lagu Tulus Agung Bulan. Ya, mana syukur tulang? Iya. Horas, horas, horas. Ya, terima kasih ma, ketua nami, bani nasiam tondong nami. Ya. Tongon domma das pasu-pasu na dob ondos bennami boru pakon panogolan nasiam. Domma ijalo nami tulang tondong nami ibagas malas ni uhur. Na porsaya do hanami marhitehon ni tonggo nasiam tulang nami pakon tondong nami, das ma tongon pasu-pasu ai bennami boru pakon panogolan nasiam. Hape tulang, alani marriah do hanami nongkan ai na marpariban, sonai ge pakon anak nami panogolan nasiam. Hanami pe sihol do uhur nami padaskon siluah nami hubani nasiam tondong nami. Jadi alani ai, manggelek hanami bani nasiam tulang nami, tondong nami, sirsir ma nian nasiam manjalo homa. Terima kasih ma. Ya. Ayo, Pak Dede, terima kasih bani nasiam boru panogolan tumpuan. Anak catering kita. Alani Jadi, halani merasa do hanami nang loja tondong nami, iondoskon hanami ma siluah nami on, ya. On, ondos ma hubani nasiam tondong nami, terlebih ma BPH na baru tene, ya, ondoskon hanami ma nasiam, nasiam ma na mangaturhon. Halani maringat ma na bodari hita laporan keuangan kepala sada man jadi. Sisir ma nasiam manjalo, songon na mabaras nami, tarima kasih ma, jadi bani parmusik nami, bani nasiam ma musik nomor hujai. Terima kasih. Iya, terima kasih. Asik, terima kasih, Kak. Homa songon tanda malas ni uhur. Anggo ni uhur nami bani panorang on, bani hita abang nami, haha nami, anggi nami, sonai age haganupan hita na marsanina. Domma ijalo hita tene, ase on ondos ma ipamasuk hita hubani kas ni tumpuanta. Nah, hita. Pas ma ai? Pas semua nomor susu. Semangat siap dah balik. Cocok? Iya. Makan bakso, ini makan bakso. Iya. Nah, ini nih. Jadi on lagi botol karena bisa dia bilangan ini, holi hitung bendahara tumpuanta ma holi, ai pamasuk bani kas tumpuanta manambahi si angka sada nongkan ai. Ai ma tongon. Ase genap ma tong keuanganta bani tumpuan Damanik boru Panogolan Cikarang. Iya, tepuk tangan, tepuk tangan. Ai ma tongon. Tuhan ma na mamasu-masu pargoluhanta, ulang Lobeian ni ari, ase lang be dua hali satahun, mungkin sahali satahun. Ai kan. Marhitei ni pasu-pasu ibere Tuhan, ulang lupa kita tetap mengucap syukur. Amin. Iya, jangan lagu pokoknya.